Vache. Retour en jeu. Montre. Ça arrive par la gauche, hein, je crois. Ils vont tous passer à gauche. Allez! Allez! Retour au jeu! Non, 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 je vais reprendre ma place. Allez! Oh, she's out.
Oh oh. Ils t'en veulent, hein. Ouh. Putain, qu'on est bien planqué. Seul contre tous. Je croyais que t'étais encore par là. Ah non, en fait, on a là-bas. Il est derrière, rappelle. Mais j'aurais dit. Tu l'as vu, non? Il est derrière. Guillaume s'est fait avoir. C'est bon les gars, Ah merde. Et occupez-le le gars là-bas, occupez-le. C'est bon, c'est bon. Le pauvre. C'est bon, il est out, c'est bon. Bonne partie.